האלט מען דף י א עמוד א', אלא מעתה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor מאיר איסר צאנגער, כבוד התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו, און כ'וויל נאר נעמען די second און באדאנקען וואס מען דארף באדאנקען א גאנץ יאר אבער שלום וועק, מסירות נפש ממש, ביי די border צוריקקומען פון Europe, ער באהאלט זיך ברוך השם ער זעט נישט, מ'זאל נישט זען זיין פנים ווי ער blush ט, אבער ס'דא א שפיגל מ'קען זען ביידע זייטן, so פון די מדינה יענע מדינה מיט WiFi אן WiFi זיך געמוטשעט נעכטען נאכט צוריק 2 אזייגער ביינאכט אנצוהייבן ענדיגען איינשלאפן אינדערמיט שלא על מנת לקבל פרס, איך גלייב אז די הצלחה פון די שיעור איז א גרויסע חלק אים צו באדאנקן און די אייבערשטער זיי זאלן באצאלן ווייל נאר די באשעפער קען באצאלן. so אונז האבן געשמועסט נעכטן א גרויסע חידוש פון רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט אז קרבנות ציבור וואס מען דארף שוין מער נישט האבן קען מען אויסלייזן דורך געלט, that's fine, that's no big deal, די חידוש איז אפילו אז די בהמה האט נישט קיין מום, again א healthy בהמה קען מען דאס אויסלייזן, מען דארף עס שוין מער נישט האבן קען מען עס אויסלייזן מיט געלט. האט רב חסדא געפרעגט, קדושה שבהן להיכן הלכה, where exactly די די הייליגקייט, ווי איז עס, ווי האט עס expired, ווי איז עס געלאפן? האט רבה געענטפערט, וואס פרעגסטו אויף רבי יוחנן, כ'וועל דיך ווייזן, ס'איז א אפענע משנה וואס זעט מען די זעלבע יסוד, די משנה רעדט וועגן קטורת, מען קען עס אויסלייזן מיט געלט אפילו די קטורת איז נאך אלץ כשר, זעסט א מקור צו די דין פון רבי יוחנן פון א משנה, א אפענע משנה. האט רב חסדא געענטפערט, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון קטורת, ווייל די קטורת איז מקודש נאר קדושת דמים, די מכתשת, די כלי וואס מען האקט דארט אין די קטורת, האט נישט קיין דין פון א כלי שרת, אויב אזוי איז נאכנישט קדושת הגוף, פארדעם קען מען עס אויסלייזן אן קיין געלט ווייל ס'איז נאכנישט קדושת קדוש בקדושת הגוף, נאר בקדושת דמים. א אינטערעסאנטע גמרא אין ערכין, דף י עמוד ב' ברענגט אז בזמן המקדש האט מען נאך אלץ גענוצט די זעלבע מכתשת וואס מען האט גענוצט בימי משה רבינו, און eventually האט עס באקומען א לאך, האט מען געברענגט גרויסע מומחים פון מצרים און זיי זאלן עס fix ן, they filled it with some fill, פון דעמאלס און ווייטער האט עס נישט געשמעקט גוט, איידל גערעדט, ס'האט נישט געשמעקט גוט, האט מען ארויסגענומען די הוספה, מען האט עס געלאזט מיט די gap, מיט די לאך, און די שמעק איז צוריק געקומען, if you don't mind please press mute, די שמעק איז צוריק געקומען אזוי ווי פריער, please press mute please, יאסי קענסט mute ן? יעצט זעהן מיר פון דעם אז אפילו א כלי וואס איז צובראכן געווארן, טאמער ס'איז מימי משה איז סאך בעסער ווי א כלי וואס מ'האט וואס זרים האבן גע touch ט, ס'איז האט פארלוירן די קדושה איז די שמעק נישט געווען אזוי גוט. זאגט די גמרא אלא מעתה, אויב דו זאגסט אז אין די קטורת איז נישטא קיין איז נאר דא קדושת דמים ס'איז נישט קדוש בקדושת הגוף, לא תפסל בטבול יום, זאל עס נישט ווערן טמא דורך א טבול יום, ווייל אונז זעהן מיר אז די מגע טבול יום פסל'ט א דבר קדוש וואס איז נאר בקדושת הגוף נישט ביי קדושת דמים. וואס מיינט א טבול יום? א טבול יום מיינט א מענטש וואס איז געווארן טמא, ער האט זיך גע'טובל'ט אין א מקווה, he is done, ער דארף שוין גארנישט טון, די איינציגסטע זאך וואס ער דארף יעצט טון איז קוקן אויף די זייגער, מאכן זיכער ס'איז שוין געווען ערב שמש, ווילאנג די זון איז נישט אונטערגעגאנגען, אפילו ער האט זיך גע'טובל'ט. לגבי תרומה און קדשים איז די קדושה, די טהרה נאכנישט final, די שקיעה איז וואס די ווען די זון קומט אראפ דעמאלטס גייט עס ווערן אינגאנצן ריין. אבער אלמה תניא, פארוואס האט מען געלערנט אין א ברייתא אז ניתנו במכתשת, ווען מען האט אריינגעלייגט די קטורת אין א מכתשת אין די שטייסל, אין די כלי וואס מען קלאפט, דאס איז די סימבאל פון יעדע pharmacy, right, די שטעקן מיט די כלי ווי מען קלאפט, נפסלת בטבול יום, די פאקט אז מען זעט אז ס'ווערט יא פסול בטבול יום, זעסטו אז ס'קדוש קדושת הגוף, ווייל ס'פסל'ט נאר קדשים וואס זענען קדוש בקדושת הגוף, נישט בקדושת דמים. וכי תימא כל קדושת דמים מיפסלא, עסט וועלן זאגן אז אפילו זאכן וואס זענען נאר קדוש בקדושת דמים ווערט אויך פסול דורך בטבול יום, און פארדעם די טבול יום גייט פאסן די קטורת וואס האבן געלערנט מאכט וואס האט אריינגעלייגט אין מכתשת, נישט ווייל ס'איז קדוש בקדושת הגוף, ניין ווייל אפילו ס'איז קדוש בקדושת דמים קען עס אויך ווערן פסול, כ'וועל דיך ווייזן מ'קען נישט אזוי לערנען, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת מעילה. המנחות, א private citizen וואס ברענגט מנחות, מועלין בהן קען מען מועל זיין דערין, משהקדישו פון ווען מען האט ארויסגעזאגט מיט די מויל איך בין עס מקדיש, איז מען שוין חייב אלס מעילה אויב מען האט עס גענוצט פאר personal use, פארוואס? ווייל די קדושת דמים וואס איז דא, איז דא א איסור מעילה. קדשו בכלי, טאמער מען האט עס שוין געהייליגט און אריינגעלייגט אין א כלי שרת, ס'ווערט יעצט קדוש בקדושת הגוף, הוכשרו ווערט עס ראוי ליפסל בטבול יום ובמחוסר כיפורים. וואס ובלינה? וואס מיינט מחוסר כיפורים? ס'דא פארשידענע טומאות, א זב, א זבה, א מצורע, א יולדת, וואס אפילו נאכן טובל'ן, אפילו נאך הערב שמש, איז נאך אלץ נישט finished די טהרה, there's one more step that's needed, דאס איז די קרבנות וואס מ'ברענגט די following טאג. ביז מ'ברענגט די קרבנות טארן זיי נישט עסן אדער touch ן קדשים, תרומה גראדע יא, אבער קדשים נישט. ווען זיי touch ן קדשים גייען זיי עס פסל'ן. נאכדעם איז דא נאך א step וואס הייסט לינה, בדרך כלל ווען א זאך איז געווארן הייליג. צו זיין אויף די מזבח, טאמער ס'איז אדורך די נאכט איז עס פסול משום לינה. פארוואס? ס' didn't make it to די מזבח ווערט עס פסול, מ'קען עס שוין מער נישט ברענגען צו די מזבח, די expiration date happen ווען די נאכט גייט אדורך. לערנט אונז די משנה. ובזמנו בטל קרבנה, correct. So די משנה לערנט אונז אז איינמאל מ'האט עס אריינגעלייגט די מנחה אין א כלי, ס'איז יעצט ראוי, מ'קען שוין נעמען די קומץ דערפון, it's qualified, אויב די זייגער גייט אדורכגיין די גאנצע נאכט, גייט עס שוין ווערן פסול בלינה טאמער מ'האט נישט געמאכט די קמיצה בייטאג פארדעם. זעסטו פון דעם פון די משנה אז קדשו בכלי אין, דווקא ווען איז עס געווארן קדוש בקדושת הגוף ווען ס'איז שוין געווען אין א כלי שרת, דעמאלס איז עס געווען ראוי צו ווערן פסול דורך א טבול יום, אבער לא קדשו בכלי לא, טאמער מ'האט עס נאכנישט אריינגעלייגט אין די כלי שרת האט עס נאר קדושת זרמים קען עס נישט ווערן טמא בטבול יום, so ווייז איך דיך אז די מגע טבול יום פסל'ט נישט נאר א זאך וואס איז קדוש בקדושת הגוף, קומט אויס די ברייתא וואס לערנט אונז אז טבול יום פסל'ט קטורת פון ווען איך האב עס אריינגעלייגט אין די מכתשת, מוז זיין אז פון די צייט וואס איך לייג עס אריין אין די קטורת דארטן איז עס שוין קדוש בקדושת הגוף, נישט אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט אה דאס איז נאר קדושת זרמים, איך זע קלאר אז ס'איז הייליג right away בקדושת הגוף. זאגט די גמרא אלא מאי, so וואס דען גייסטו מיך זאגן? גייסט מיר זאגן okay, קדושת הגוף היא, ס'איז נאר קדושת הגוף, אלא מעתה, אויב ס'איז קדוש בקדושת הגוף, וואלט עס געדארפט זיין הארבער, תפסל בלינה, זאל עס ווערן פסול איינמאל די נאכט גייט אדורך, פון ווען דו האסט עס אריינגעלייגט אין מכתשת, זאגסטו שוין קדוש בקדושת הגוף, וואלט שוין געדארפט ווערן פסול בלינה. אלמה תנן, פארוואס האבן אונז געלערנט אין א משנה, הקומץ והלבונה, דער קומץ די קמיצה וואס מען מאכט און די לבונה פון א יחיד, והקטורת, very importantly די קטורת, so אונז האבן פריער געלערנט וועגן די מנחת יחיד, די קרבן מנחה פון א יחיד וואס ברענגט עס, פאר מען האט אפגעשיידט די חלק פון די מזבח די קמיצה, און די חלק וואס מען די בעלי בתים גייען עסן, מען האט עס נאכנישט separated. די חלק פון די משנה רעדט וועגן די חלק וואס מען איז מקריב אויף די מזבח, מען האט עס שוין separated, מען האט שוין געמאכט קמיצה, די חלק וואס מען לייגט אויף די מזבח, וועגן דעם גייען מיר רעדן, אויך וועגן אנדערע מנחות וואס מען לייגט די גאנצע זאך, די גאנצע מנחה אויף די מזבח. so included אין די ליסט איז אויכעט והקטורת, די קטורת, און מנחת כהנים. so ווען א ישראל ברענגט א קרבן מנחה, איז דא א חלק וואס די כהן עסט, און ס'דא א חלק וואס גייט אויף די מזבח. ווען א כהן ברענגט א קרבן, גייט די גאנצע קרבן, די גאנצע מנחה, אויף די מזבח, די כהנים האבן גארנישט. און מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת חביתין וואס די כהן גדול ברענגט יעדן איינציגן טאג, און מנחת נסכים, ס'איז דא קרבנות וואס מען דארף מיטברענגען דעם וויין אדער oil, פארשידענע זאכן וואס מען דארף גיסן אויף דעם מזבח. איז די הלכה, מועלין בהן איז מען חייב מעילה טאמער א הדיוט נוצט עס, משהוקדשו פון ווען מען האט עס געהייליגט דורך ארויסזאגן מיטן מויל, האסט געזאגט הרי זה קדוש איז עס שוין הייליג און מען גייט מועל בהקדש זיין, וואס מיינט מועל? פארשידענע קרבנות, נישט יעדע קרבן, ס'איז געווען פארשידענע קרבנות וואס מען האט געגאסן וויין. I'm not arguing with you, but נישט יעדע קרבן, yes. קדשו בכלי, טאמער מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, איז הוכשרו ליפסל בטבול יום, ווערט עס שוין ראוי פסול צו ווערן בטבול יום, ווייל טבול יום וועט עס touch ן צו ווערן טמא, און וכיסוי כפורים, ובלינה, אבער זעסטו פון דעם, לאמיר מדייק זיין, קדשו בכלי אין, דווקא נאכדעם וואס מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, and included in that list, please press mute, included in that list איז די כלי שרת, וואס ווערט ראוי דאס right away צו ווערן פסול בלינה, אבער לא קדשו בכלי, טאמער האסט נאכנישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת, לא גייט עס נישט ווערן פסול בלינה. so מוז זיין די כלי שרת וואס שטייט אין די משנה לגבי מכשיר זיין די קטורת פסול צו ווערן בלינה איז א כלי שרת וואס די קטורת לייגט מען אריין דארטן גלייך פאר מען גייט עס לייגן אויף די מזבח. similar צו די אנדערע זאכן, מען רעדט נישט וועגן די מכתשת ווי מען האט עס גע grind, ווייל די ברייתא האט געזאגט אויבן ביי קטורת וואס איך לייג אין די מכתשת, שטייט אז נאר די קטורת ווערט מוכשר דורך דעם, דורך אריינלייגן די מכתשת, צו ווערן פסול בטבול יום אבער נישט בלינה, so מען רעדט דא וועגן א אנדערע כלי, נישט די מכתשת. זעה איך אבער קלאר, קטורת ווערט נישט ראוי ליפסל בלינה פון ווען מען לייגט עס אריין אין מכתשת, פארוואס? ווייל ס'איז נישט מקודש בקדושת הגוף from that second. ווען דען? ווען איך הייס ארויסנעמען פון די מכתשת, אריינלייגן אין די כלי שרת אויפן וועג צו גיין מקטיר זיין אויפן מזבח, דעמאלס גייט עס ווערן קדוש בקדושת הגוף, זעה איך לכאורה נישט אזוי ווי רבה. נאר באמת זעהן מיר אז בפשטות קטורת ווערט נישט פסול בלינה ממכתשת, פארוואס? ווייל לאמיר טראכטן, וויפיל מאל א יאר האט מען געמאכט די קטורת פאר די יאר? once a year. מען האט עס געמאכט איין מאל א יאר, און די דריי וואס זענען איבערגעבליבן, רוב דערפון, א האלבע האט מען געלייגט טאקע אויפן מזבח יום כיפור, but די אנדערע צוויי און א האלב האט מען אוועקגעלייגט און צום געשמועסט נעכטן, מען האט צוזאמגענומען פאר זעכציג זיבעציג יאר and got a half a dose, so זעהן מיר אז ס'איז געבליבן, it did not have expiration date, it had a very long shelf life, איך ווייס אזוי ווי ס'איז דא די עסן וואס מען קען קויפן if there's a if the world אויב די וועלט גייט אונטער, מען גייט זיין אין א bunker, איז דא אזעלכע עסן וואס מען האט לעצטנס געפונען אונטער די Brooklyn Bridge א גאנצע reserve. פון פון עסן וואס מ'האט אוועקגעלייגט ביי איינע פון די מלחמות, כ'ווייס נישט, אכציג יאר צו הונדרעט יאר צוריק whatever איז, ס'האט taste ממש ווי natural cardboard, ווי פרישע cardboard, ס'איז געבליבן טאקע פאר הונדרעט יאר, it stayed exactly, כ'ווייס נישט וויאזוי ס'האט גע taste דעמאלס, על כל פנים, אבער כ'זע אז די קטורת קען זיין זייער זייער לאנג, so לכאורה ביי די קטורת האבן מיר א סתירה מיניה וביה, מצד אחד זעהן מיר אז ס'נפסל דורך טבול יום, זעהן מיר אז ס'קדוש בקדושת הגוף, און מצד שני ווערט עס נישט פסול בלינה, זעהסטו אז ס'איז נאר קדוש בקדושת דמים, נישט בקדושת הגוף. אמר ליה האט רבה געזאגט צו רב חסדא, רבה גייט ענטפערן, באמת א זאך וואס איז קטורת איז הייליג בקדושת הגוף, פארדעם איז עס פארשטייען מיר זייער גוט פארוואס ס'ווערט פסול בטבול יום, די reason פארוואס ס'ווערט נישט פסול בלינה, there's a special reason for that, there's completely a different reason, און וויאזוי זאגט מען something special, there's something special to it, וויאזוי זאגט מען something special אויף העברעאיש? something special, ס'איז אינגאנצן עפעס אנדערש, דו האסט דא א special reason, something special, א special reason פאר דעם. דו פרעגסט מיך א קשיא פון לינה קאמרת, פרעגסט מיך א קשיא פון די קטורת, פאר ס'קדוש בקדושת הגוף, האסט אריינגעלייגט אין מכתשת, די reason פארוואס ס'גייט נישט ווערן פסול בלינה, ברענג מיר נישט קיין קשיא פון דעם, ווייל שאני קטורת הואיל וצורתה בכל השנה כולה, it could last for a whole year, ס'קען דורכגיין גאנצע יארן, ס'גייט נישט קאליע ווערן. די reason פארוואס פארשידענע זאכן ווערן פסול בלינה because it loses its value, ס'פארלירט די שארפקייט, כ'דענק כ'האב אמאל גערעדט מיט איינער וואס האט געארבעט אין איינע פון די היימישע טונא פלעצער וואס פארקויפן ready tuna אין די געשעפטן, האט ער געזאגט גלייב מיר ווען דו וואלסט געוואוסט וואס מ'לייגט אריין די טונא you would never touch it, אבער על כל פנים. ווייל eventually he lost his job, could be for that reason, but על כל פנים, וואס זעהן מיר פון דעם? א זאך וואס האט shelf life איז נישטא קיין פראבלעם פון לינה, א זאך וואס האט נישט קיין shelf life, so די קטורת וואס ווערט נישט פארשימלט, ס'ווערט נישט קאליע, קען זיין האט נישט קיין פראבלעם מיט לינה אפילו ס'קדוש בקדושת הגוף. אויב אזוי איך זאג ווייטער וואס איך האב געזאגט פריער, די קטורת ווערט הייליג בקדושת הגוף פון ווען איך האב עס אריינגעלייגט אין די מכתשת, פארדעם לערנט אונז די ברייתא, די second דו לייגסט אריין אין די מכתשת ווערט עס שוין פסול מיט א פסול יום. מיט א טבול יום. אויב אזוי האב איך ווייטער א גוטע ראיה פון די משנה אין שקלים וואס זאגט אז ס'איז מ'איז מחלל די וואס בלייבט איבער פון די קטורת, וואס פון דעם ברענג איך די proof אז מ'קען עס אויסלייזן קרבנות ציבור אפילו ס'האט קדושת הגוף. זעסט לכאורה א ראיה צו רבי יוחנן'ס שיטה אז תמידין וואס מ'דארף נישט האבן קען מען אויסלייזן אפילו גאנצערהייט פאר די כדי עס צו קענען נוצן פאר די following יאר. זאגט אבער די גמרא, למעשה, מכל מקום קשיא, רב חסדא'ס קשיא איז א גוטע קשיא, האסט מיר נאך אלץ נישט פארענטפערט, סיי תמידין, סיי קטורת, וכי קדושה שבהן, להיכן הלכה, where exactly איז די קדושה געגאנגען, where did it evaporate to, חוץ טאמער ס'האט באקומען א מום, אן קיין מום ווי איז די קדושה געגאנגען? אמר רבה האט רבה געזאגט, לב בית דין מתנה עליהן, בית דין מאכט א תנאי פאר די זאכן, פאר מ'נעמט די קרבנות ציבור, אז אם הוצרכו, אויב מ'דארף עס האבן פאר די יאר, הוצרכו האט מען סאקע גענוצט און ס'הייליג בקדושת הגוף. ואם לאו, אויב איך דארף עס נישט האבן פאר די יאר, יהיה לדמיהן, ס'איז טאקע הייליג אבער נאר לדמיהן קדוש בדמים. דורך די תנאי קומט אויס אז די whatever קטורת גייט איבערבלייבן, whatever תמידין גייען איבערבלייבן, וואס איך דארף נישט האבן, איז נאר קדוש בדמים, און ממילא פאר דעם קען איך עס אויסלייזן אפילו אן קיין מום, ווייל ס'איז קדוש בקדושת הדמים קען מען עס אויסלייזן. די פוסקים ברענגן צו צו דעם א שאלה, בתי מדרשים, מעג מען עסן דארטן שלש סעודות? מעג מען לייגן ערבות אויף די ארון קודש? מעג מען זיך אנלענען אויף די בימה? לכאורה וואלט מען געדארפט זיך אויסנעמען א תנאי ווען מען איז עס מחדש אז ס'זאל נישט זיין אסור בהנאה. so מעיקר הדין טאר מען נישט טון קיין שום פעולה של חול אין בית מדרש. און קלארער דען דעם איז, עסן, טרינקען, שלאפן, פאר די וואס שלאפן אין בית מדרש, מאכן חשבונות, אלעס חוץ פון תורה און תפילה איז אסור. exception to the rule וואלט געווען די גרויסע תלמידי חכמים וואס תורתם אמונתם, זיי לערנען א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, האט מען נישט מטריח געווען זיי זאלן דארפן ארויסגיין, מען האט זיי קענען זיצן אין בית מדרש און טון זייער minimal באדערפענישן קענען זיי טון אין בית מדרש. now זיכער ווען מען רעדט וועגן א ארון קודש און א בימה איז next level, פארוואס? זיי זענען תשמישי הקדושה ממש, אויב אזוי איז עס סאך הארבער, וואלט מען נישט געמעגט זיך אנלענען אויף דעם און נישט געמעגט ארויפלייגן קיין ערבות אויף די ארון קודש. now א בית מדרש וואס געבויט געווארן מיט א תנאי אז מען זאל עס מעגן נוצן, לכאורה וואלט be סאך לייכטער, מען פירט זיך היינט אויך בשעת מען מאכט א הנחת אבן הפינה אז מען בויט א בנין להשתמשות בני אדם, מען זאל מעגן עסן, מען זאל מעגן טרינקען, מען זאל טון whatever מען דארף טון, פארדעם איז געווען חסידים האבן נישט גערופן קיין בית מדרש בית מדרש, מען האט עס גערופן א שטיבל, וואס מיינט א שטיבל? ס'איז א communal שטוב, מען טוט גוטע זאכן דארטן אויכעט, מען לערנט אויך דארטן, מען דאווענט אויך דארטן, פארוואס מען זאל נישט אריינגיין אין די אלע שאלות? דער רב זכרונו לברכה פלעגט דערציילן, דער באבובער רב זכרונו לברכה פלעגט פארציילן אז בשעת די אבן הפינה, צו ביי די, כ'דענק נישט צו ביי די קדושת ציון אדער ביי די עטרת שלמה, האט מען אויסגערופן אז אונז בויען מיר דא א בנין צו עסן, צו טרינקען, צו טאנצן, און אויך צו דאווענען און צו לערנען. so ממילא you shouldn't get into these issues. now לגבי די בימה און די ארון קודש, אזוי האט מען פריער געשמועסט אסאך הארבער. און חזון איש ברענגט, אזוי פירט מען זיך אין ארץ ישראל, איך האב עס געזען אין ראחמיסטריווקא בית מדרש אין ירושלים, אז די בימה איז צוגעדעקט אזוי ווי ביי אונז. פארן ליינען לייגט מען ארויס נאך א פרוכת'ל וואס מען לייגט on top פון די בימה. מען ליינט און מען נעמט עס גלייך אראפ, so דאס איז קדוש בקדושת, מען קען נישט האבן קיין שום באדערפעניש, מען זאל גארנישט touch ן, מען זאל עס נישט נוצן פאר anything חוץ פון ליינען, ווייל דאס האט גאר א שטארקע קדושה. די second מען די קליינע איז fold up, it's put away, גלייך נאך ארבע. וואס? ווייל מ'איז קארג וויל איבערנוצן די זעלבע זאך? ס'איז דא די פלאסטיק אונטער דעם, ס'איז דא די פרוכת, ס'איז דא א פלאסטיק on top. פון ספר תורה? I don't think so, לויט ווי איך פארשטיי איז איז דאס די reason, און לכאורה דארף מען זאגן די וואס זענען מיקל לכאורה איז ווייל מען נעמט אן אז די תנאי בית דין, די תנאי וואס מען נעמט זיך אויס פארדעם should be enough even for this as well. אין פראג מסתמא. ניין, שלום רעדט פון איז אין פראג mode, yes go ahead. ער האט א בית מדרש אין garage, האט ער ער רופט עס נישט בית מדרש, ער רופט עס נאך אלץ garage. אלס טאטע געבן די problems, מען קען טון וואס מען וויל. יא. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבה, והא מר הוא דאמר, די רבה אליינס האט געזאגט אז הקדיש זכר, א מענטש וואס האט מקדיש געווען א איל, א זכר, א גאנצע beautiful שלימות'דיגע בהמה, לדמיו, ער זאגט אז די געלט פון די בהמה זאל זיין קדוש פאר א עולה, מען גייט פארקויפן די עולה, מען גייט קויפן מיט דעם א קרבן עולה, איז די הלכה, נישט מען גייט פארקויפן די בהמה און קויפן א עולה, נאר קדוש קדושת הגוף, די בהמה ווערט יעצט א קרבן עולה, מען דארף עס מקריב זיין, פארוואס? היות די איל אליינס איז ראוי מקריב צו זיין, עטס האטס מקדיש געווען לדמי קרבן, אויב אזוי איז חל בו קדושת הגוף, it swaps, עטס מקדיש געווען פאר קדושת דמים, אבער היות ס'איז ראוי מען זאל דאס מקריב זיין אויפן מזבח, ווערט עס קדוש בקדושת הגוף. זעסט אז דו אליינס האלטס א זאך וואס איז ראוי מקדיש צו זיין בקדושת הגוף, גייט ווערן elevated, נישט נאר קדושת דמים, נאר מ'גייט עס ארויפנעמען ביז קדושת הגוף. אויב אזוי, וואס גייט העלפן א תנאי בית דין אז ס'זאל נישט חל זיין קדושת הגוף נאר קדושת דמים? היות ס'איז ראוי ס'זאל חל זיין די קדושת הגוף, אפילו דו האסט מקדיש געווען די קדושת דמים, אפילו אן די בית דין, וואלט געדארפט חל זיין ס'זאל חל זיין קדושת הגוף. זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, דאס וואס כ'האב געזאגט אז איינער איז מקדיש א איל תמים לדמי קרבן איז חל קדושת הגוף right away, דאמר לדמי עולה, דער מענטש וואס איז עס מקדיש זאגט ס'זאל זיין הייליג, ער ברענגט די געלט ס'זאל מען נוצן די געלט פאר א עולה, היות די געלט איז קדוש פאר א certain קרבן, די בהמה איז ראוי פאר די קרבן, דאמאלס גייט מען עס נישט פארקויפן צו קויפן א צווייטע עולה פון דעם, נאר דער אליינס גייט ווערן קדוש בקדושת עולה, מען גייט דאס מקריב זיין. אבער הא, דאס וואס איך האב געזאגט אז ס'דא א תנאי בית דין, קען זיין דאס איז ווען איך האב מקדיש געווען א זאך וואס איז לקדושת דמים, און איך קען עס נישט מקדיש זיין לקדושת הגוף. למשל, דאמר, ער האט געזאגט לדמי נסכים, איך זאל פארקויפן די בהמה, און די איל זאל איך נוצן די געלט צו קויפן נסכים מיט דעם. די איל קען מען נישט נוצן פאר נסכים. אויב אזוי איז עס נישט ראוי לקדושת הגוף, פאר דעם גייט עס ארבעטן פאר לקדושת דמים, מען גייט קויפן דערמיט נסכים פאר וויין און פאר מנחות. די oil whatever מען דארף האבן, so די כלל וואס מען זאגט אז א זאך וואס מען האט געהייליגט פאר דמים, און ער אליינס איז ראוי צו ווערן הייליג בקדושת הגוף, רעדט מען ביי א זאך וואס קען טאקע ווערן קדושת הגוף, אבער למשל די בהמות, זיי קענען ווערן א עולה, מה שאין כן ביי זאכן וואס מען קען נישט, זאגט מען אז מען גייט עס פארקויפן און מען גייט עס קענען אויסלייזן. so ווען בית דין נעמט זיך אויס אויף א certain קרבנות ציבור אז אויב מען גייט עס נישט דארפן איז נאר פאר די געלט, רעדט מען אז די געלט זאל זיין קדוש בקדושה, מעג די בית דין עס אויסלייזן און פון די איבריגע געלטער מען גייט עס flip ן ס'זאל חל זיין אויף א כשר'ע אופן. היות די מוסד תרומת הלשכה, וואס גייט מען טון דערמיט? וואס טוט מען מיט די עקסטרע געלט? מען קויפט א עקסטרע צודעק פאר די מזבח, און דאס איז א בהמה obviously נישט ראוי פאר דעם. אויב אזוי ווערט די בהמה נישט ראוי לקדושת הגוף, גייט די תנאי בית דין ארבעטן, since it's for something וואס די בהמה אליינס קען נישט באדינען, קען די תנאי בית דין ארבעטן. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט אין די ברייתא פר ושעיר של יום הכפורים, אויב ס'איז געווען די פר און די שעיר פון יום כיפור שאבדו, ס'איז פארלוירן געווארן פאר די בהמה, פאר די שחיטה, פאר מ'האט עס מקריב געווען. so מ'האט עס געזוכט, די עסקנים, די גבאים, די כהנים האבן עס געזוכט, they can't find it. וואס האט מען געטון? והפריש אחרים תחתיהם, מ'האט ארויפגעשיידט אנדערע בהמות אנשטאטס דעם, און מ'האט מקריב געווען די צווייטע set פון די בהמות. י א עמוד ב', וכן שעירי עבודה זרה. אזוי אויך די שעירים וואס מ'האט מקדיש געווען פאר קרבן חטאת ווען די ציבור איז נעבעך נכשל געווארן דורך א פסק פון בית דין און זיי האבן בטעות געדינט עבודה זרה, דארף ברענגען א קרבן, שאבדו די בהמה איז פארלוירן געווארן והפריש אחרים תחתיהם, מ'האט אפגעשיידט א צווייטע בהמה אנשטאט זיי, איז די הלכה כולן, פארשטייט זיך אלעמאל נאכדעם וואס מ'האט אפגעשיידט די בהמות און מ'האט עס מקריב געווען האט מען גלייך געטראפן די אנדערע, so כולן די אלע יומתו גייען זיי שטארבן, אזוי ווי די דין פון א חטאת שנתכפרו בעליהן באחרות, באחרת, דאס הייסט א חטאת קען מען נישט מקריב זיין נאר צו פארגעבן פאר דעם מענטש וואס איז מחיוב אין דעם, פאר דעם מענטש, פאר די עבירה. איינמאל מ'האט מקריב געווען א צווייטע ווייל דער איז פארלוירן געווארן און דער מענטש האט שוין א כפרה, קען ער שוין נישט מקריב זיין די original one אפילו האסט עס געטראפן. אבער די קדושת חטאת גייט קיינמאל נישט אוועקגיין פאר דעם. די אנדערע קרבנות. טאמער קען איך עס נישט מקריב זיין for whatever reason, גייט מען עס לאזן דארטן ליגן ביז ס'גייט באקומען א מום און דעמאלטס גיי איך עס אויסלייזן. ס'איז אבער דא א הלכה למשה מסיני אז א קרבן חטאת איז נישט דא קיין פדיון, וואס דען? מ'גייט עס לאזן שטארבן. דאס איז געזאגט געווארן ס'איז פארשידענע חטאות וואס מ'רעדט וועגן but אין general, קרבן חטאת גייט מען לאזן שטארבן, נישט א מום, גייט עס לאזן אויסגיין פאר הונגער און ס'גייט שטארבן. Now, דאס הייסט די חטאות המתות. מ'טאר עס נישט הרג'ן בידיים, מ'לייגט עס אריין אין א room, מען מאכט צו, מען געט נישט קיין עסן, מען געט נישט קיין טרינקען, מען פארגעסט דערוועגן, מען קומט צוריק א וואך שפעטער or as soon as you get a notice your senses start alerting you that it's over, און דעמאלטס נעמט מען עס ארויס. So even though לגבי די שעירי החטאת פון ימים טובים האט מען געלערנט אין די משנה אז אויב האט מען אפגעשיידט פאר איין יום טוב, מען האט עס נישט מקריב געווען פאר סוכות, קען איך עס נוצן פאר פסח, די בעל ח איז נאך אלס א חטאת, right? און מען דארף דאך האבן די כפרה, ביי די שעיר פון יום כיפור קען איך נישט נוצן פאר די נעקסטע יאר, פארוואס? היות ס'איז גענומען געווארן פון די שקלים פון די יאר, קען מען עס נישט ברענגען פאר א following יאר, און די זעלבע זאך ביי עבודה זרה, קענסטו נישט האלטן די בהמה just in case ס'גייט זיין נאכאמאל עבודה זרה, we don't expect ס'זאל זיין נאך another episode פון עבודה זרה און מ'זאל דארפן ברענגען א קרבן חטאת. דברי רבי ירמיה, דברי רבי יהודה, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, די קרבנות האבן נישט, גייען נישט למיתה, נאר וואס דען, we're gonna be a little gentler, ירעו עד שיסתאבו, מ'גייט זיי לאזן זיך דארטן פאשען אין די פעלדער, ביז זיי גייען באקומען א מום, און איינמאל ס'האט א מום קען איך עס אויסלייזן, כ'לייז עס אויס וימכרו, מ'גייט פארקויפן די בהמות פאר חולין, ווייל פאר א מענטש וואס האט א פעלד גייט אים נישט אן אז ס'דא עפעס א שניט אין די ליפ פון די בהמה וואס זאל עס disqualified פאר א קרבן, קען ווייטער גוט ארבעטן, די געלט גייט חל זיין די קדושה, ויפלו דמיהן לנדבה, מ'גייט נוצן, דער מוכר גייט נוצן די קרבנות פון קרבנות ציבור פאר די קיץ המזבח, דאס הייסט ווען די בהמה wasn't busy, wasn't occupied, ס'געווען א slow day פון עבודה, האט מען געברענגט עולות נדבה פון די קאסע, די מזבח זאל נישט זיין ליידיג. די reason פארוואס זאגן אז די חטאת גייט, די דין פון די חטאת גייט גייט נישט למיתה, even though די חטאת איז מכופר געווארן, ווייל שאין חטאת ציבור מתה, די הלכה למשה מסיני לגבי חטאות המתות איז נאר געזאגט געווארן דווקא ביי חטאת יחיד, נישט לגבי חטאת ציבור. So האב איך א גאנצע חשבון פארוואס ס'גייט נישט גיין למיתה. פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס איז די דין פון די בהמות וואס שטייט דא אין די ברייתא לויט רבה אז לב בית דין מתנה על קרבנות ציבור, אז אויב מ'גייט עס דארפן נישט מקריב זיין for whatever reason, זאל נישט חל זיין נאר קדושת דמים, זאל מען עס קענען אויסלייזן גאנצערהייט, לימא זאל איך זאגן even though ס'איז א קרבן ציבור, אבער לב בית דין מתנה עליהן, בית דין האט זיך אויסגענומען פארדעם, so האלט מ'גייט עס טאמער מ'גייט עס נישט דארפן מקריב זיין אזוי ווי א חטאת for the reason וואס מ'האט געדארפט, גייט עס נאר זיין הייליג קדושת דמים, אויב אזוי קען מען עס אויסלייזן אפילו אן א מום. So פון די פאקט פון די ברייתא זעה איך, איך זאג נישט די יסוד פון לב בית דין מתנה עליהן. So דו פרעגסט מיך א קשיא וועגן א בהמה וואס איז פארלוירן געווארן, אבידן קאמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא פון א בהמה וואס איז פארלוירן געווארן, שאני אבידן דלא שכיחא, לאמיר טראכטן, כהנים זריזין הן, וויפיל מאל האט זיך שוין געמאכט אז א בהמה איז פארלוירן געווארן? Not very common, אויב אזוי מאכט מען נישט קיין תקנה פאר דעם. וואס יא, ביי די תמידין האט מען געשמועסט אז יעדן טאג האט מען געברענגט זעקס בהמות, מען האט נאר גענומען צוויי, so ס'איז יעדן טאג איבערגעבליבן, ס'איז זיכער איבערגעבליבן, ס'ווערן זיכער ס'גייט זיין, דאס איז א זאך וואס מען האט מתקן געווען, but א זאך וואס מאכט זיך קיינמאל נישט, האט מען נישט געדארפט מתקן, or very rarely האט מען נישט געמאכט קיין official תקנה. פרעגט די גמרא הרי פרה, די פרה אדומה דלא שכיחא וואס איז נישט אזוי common, ווי נישט common איז געווען די פרה אדומה, רש"י ברענגט צו אז גאנץ בית ראשון און בית שני צוזאמען, combined, איז געווען זיבן פרה אדומות, סך הכל, total, און מיט דעם אלעם, ותניא אונז האבן געלערנט פרה נפדית על כל פסול שבה, איינמאל איך האב עס מקדיש געווען, איינמאל ס'דא any סארט פסול קען איך שוין אויסלייזן, so פאר מ'גייט ווייטער, די פרה אדומה לכאורה איז מעניינא דיומא, די גאנצע פסח שני איז געבויט אויף די יסוד אז ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען טמא, זיי האבן נישט געקענט מקריב זיין די קרבן פסח, און ממילא מ'האט זיי געגעבן א second chance, זיי זאגן דאס איז די original מקור פון די יסוד פון א second chance, פסח שני איז די די theme פון פסח שני איז א second chance, מ'געבט נישט אויף, we're all blessed with that. Now אין די ראשונים שטייט היות טומאת מת איז דארף האבן אפר פרה, מ'דארף דאך שפריצן דריטע טאג און די זיבעטע טאג, און ממילא האט מען זיי נישט געקענט מקריב זיין די קרבן פסח אויפן צייט, האט מען זיי געגעבן א second chance פאר פסח שני. Now, די אידן זענען געקומען, זיי זענען געווען טמא, זיי האבן געזאגט, למה נגרע, פארוואס זאלן אונז נישט קענען מקריב זיין די קרבן פסח? און אלע פרעגן, האסט דאך אליינס געזאגט די תירוץ, האסט אליינס געזאגט, פארוואס נגרע? ווייל ביסט געווארן טמא. וואס פרעגסטו למה נגרע אויב דו שרייבסט אליינס די תירוץ, ווייל דו ביסט געווארן טמא? שטייט אין ספרים הקדושים די טענה געווען, even though אונז זעמיר טמא, אונז קענען נישט אויפטון די קרבן פסח במועדו בפועל, אבער היות אונס רחמנא פטריה, וואלט איך כאטש געדארפט פילן א הרגש פון א מצוה, גאנץ כלל ישראל איז מקריב די קרבן פסח, פארוואס פיל איך נישט קיין התעוררות, עפעס א feeling אין די מצוה? האבן זיי געפרעגט למה נגרע, וואס פיל איך גארנישט אין די מצוה? האט משה רבינו געענטפערט, היות ס'איז נישט זייער צייט פון די מצוה, איז אזוי ווי איינער צינדט חנוכה לעכט אינמיטן שבועות, חול המועד שבועות, ס'איז נישט זיין צייט, ממילא האט ער נישט קיין שום הרגש, ס'איז נישט די ריכטיגע צייט, ס'איז נישט די יום טוב, גייט ער גארנישט פילן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? כלל ישראל וואס זענען געווען טמא זענען נישט געווען happy, okay we're off the hook, אונז דארפן נישט מקיים. מקיים זיין די מצוה. דאס זיי האבן געהאט א השתוקקות, זיי האבן גע'חלש'ט, וואס קען מען טון, איך וויל פילן א טעם אין די מצוה, איך וויל מקיים זיין די מצוה. אין בארא פארק איז דא א שול קליינווערדיין, רב דייטש, א גרויסער תלמיד חכם, א קלויזענבורגער תלמיד, האט ער געזאגט אז מ'זעט די יסוד חילוק צווישן וואסער און פייער איז, וואסער ווען ס'ליגט אין א כלי ליגט עס זייער רואיג, ס'ליגט פלאך, קיינער באדערט עס נישט, ס'ליגט זייער שיין. פייער, ווי ס'זאל נאר זיין, האלט עס אין איין jump ן, ס'טרייט זיך אויפצופלאמען, ער וויל זיך פארברייטערן, he wants to spread the wealth, he wants to share whatever he has. דאס איז די עבודה פון לג בעומר, צו האפן אויף העכער, צו פרובירן צו גיין העכער, זיך דערהייבן, קומען אויף א העכערע מדריגה. פארדעם איז די theme פון גאנץ לג בעומר, צינדן לעכט, מאכן א פייער, צו ווייזן די goal איז זיך צו הייבן העכער און העכער, נאך א מצוה, נאך א מצוה, נישט צו ענטפערן א תירוץ פון אונס רחמנא פטריה. so איינער איז אריינגעקומען צו די נתיבות שלום, די סלאנימער רבי, און ער האט געוויינט פאר אים און געזאגט אז ער האט אסאך שאיפות, ער וויל וואקסן אין עבודת השם, אבער somehow ער איז נישט מצליח at all, ער פילט אז די בעסטע line וואס זאל זיין אויף זיין מצבה אין גרויסע אותיות זאל זיין, ער איז געווען א גרויסער בעל שאיפות, ער האט געוואלט, ער האט שטארק געוואלט, he tried, און ער האט זיך אפגערעדט, ער האט זיך אויסגעוויינט אז ער קומט נישט אן, האט דער נתיבות שלום אים געזאגט, believe me, ווען איך walk אדורך א מצבה און איך זע ס'שטייט אויף איינעם ער איז געווען א גרויסער בעל שאיפות, איך וואלט מיך אפגעשטעלט און געזאגט א קאפיטל תהלים. אין other words, דו try סט, ביסטו שוין, ביסט שוין מער ווי א צווייטן, האסט שוין אויפגעטון, ביסט שוין נישט אפגעפרעגט, it's pretty good. אבער צוריק צו די קשיא, הרי פרה, די פרה אדומה דלא שכיחא, ס'איז האבן געשמועסט ס'איז געווען איין מאל און זיבן מאל אין גאנצע ביידע בית בית המקדש'ן. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז פרה נפדית, די פרה האט מען אויסגעלייזט על כל פסול שאירע בה, נישט קיין חילוק וואס איז געשען האט מען עס געקענט אויסלייזן. מתה טאמער ס'איז געשטארבן פאר מ'האט עס גע'שחט'ן, די פרה האט מען עס אויסגעלייזט. נשחטה טאמער מ'האט עס געשחט'ן נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, די פרה האט מען עס אויך געקענט אויסלייזן. ווי האט מען געשחט'ן די פרה אדומה? ס'איז געווען א special פלאץ אויף די אויף די אינדרויסן פון די הר הבית, ממש אקעגן די היכל פון די קדשי קדשים, אויף די הר הזיתים. מ'האט דארט געברענגט metal detectors I guess, מ'האט געטשעקט אז ס'זאל נישט זיין קיין טומאה וואס ליגט אונטער דעם, און מ'האט געמאכט א bridge און דארט האט מען עס דארט האט מען עס געשחט'ן. so ס'איז געווען א special פלאץ, אבער אויב האסטו עס געשחט'ן אויף די נישט ריכטיגע פלאץ איז עס פסול, it's not qualified. זאגט די ברייתא, אויב איז טאקע געווארן פסול, די פרה אדומה געווארן פסול אויף דעם, וואס האט מען געטון? האט מען עס אויסגעלייזט. מצא אחרת נאה הימנה, האסט געטראפן א שענערע פרה אדומה, תפדה האט מען עס אויך אויסגעלייזט, און די מצוה איז צו נעמען די שענסטע, ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל מאל מען try ט צו טרעפן די שענסטע וואס זאל נאר זיין, טאמער האסטו א צווייטע קענסטו אויסלייזן די ערשטע. אבער שחטה על גבי מערכתה, טאמער האסט געשחט'ן אויף די מערכת, אויף די ריכטיגע פלאץ אויפן הר הזיתים, דו האלטסט שוין נאך די שחיטה, אין לה פדיה עולמית, קען מען עס נישט אויסלייזן, היות אז כ'טון אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין איז א בזיון מ'זאל נעמען די פרה אדומה, די געשחט'נע פרה אדומה און עס אויסלייזן אין די חולין. זאגט די ברייתא אז אויב פארן שעכטן די פרה אדומה האסטו געטראפן א שענערע קען מען עס אויסלייזן, even though ס'איז נישטא קיין מום. וואס איז די reason? וויאזוי קען דאס ארבעטן? גייט מען מוזן זאגן ווייל לב בית דין מתנה, די בית דין האט זיך אויסגעמאכט ניי אז אויב איך גיי עס נישט דארפן קען איך עס אויסלייזן. זעסטו אז בית דין קען מתנה זיין די קדושה פון קרבנות ציבור אפילו ביי זאכן וואס זענען זייער rare, נאר זיבן מאל אין 830 יאר איז pretty rare to me, אויב אזוי זע איך אז ס'ארבעט אפילו אויף זאכן וואס זענען נישט common. זאגט די גמרא שאני פרה, די פרה אדומה איז אנדערש, דקדשה בדק הבית היא, די פרה אדומה איז אנדערש פון רוב קרבנות ציבור, ס'איז נישט געגאנגען אויף די מזבח, אויב אזוי איז considered נאר קדוש בקדושת בדק הבית, קדושת דמים, ממילא פעלט בכלל נישט אויס די טעם פון די תנאי פון בית דין, ווייל איך קען עס אויסלייזן אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין מום, נישט ווייל די מ'האט געמאכט א תנאי אין בית דין, נאר פשוט ס'איז נאר קדוש בקדושת דמים ממילא פאר דעם קען מען עס אויסלייזן, און ממילא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה פון די ברייתא לגבי א פרה אדומה אז בית דין זאל זיך מתנה זיין אפילו אויף זאכן וואס זענען נישט common. פרעגט די גמרא אי הכי אויב דו זאגסט אז די הקדש פון פרה אדומה ארבעט אפילו אן א תנאי בית דין, מאי ס'איז געשטאנען אין די ברייתא אויב די קו איז געשטארבן פאר מ'האט עס גע'שחט'ן, או נשחטה מ'האט עס גע'שחט'ן און נישט אויף די ריכטיגע פלאץ, תפדה זאל מען עס אויסלייזן. but לאמיר געדענקען ווען מ'רעדט וועגן קדושת דמים האט נישט א מענטש געקענט זאגן אה די בהמה איז ווערט הונדרעט דאלער, here's hundred dollars and give it to me. נאר וואס דען, הא בעינן העמדה והערכה, ס'איז געווען א ועד, מ'האט געדארפט טשעקן וויפיל איז עס טאקע ווערט, מ'האט עס געדארפט אוועקשטעלן ביי די אויף די פיס, און די עסקנים פון בית דין, די evaluators, די appraisers, האבן אפגעשאצט וויפיל ס'איז ווערט. now איינמאל מ'האט גע'שחט'ן א בהמה, קענסטו עס שוין נישט אוועקשטעלן אויף די פיס. אויב אזוי, איז נישט שייך ביי פרה בדי, אפילו אויב די פרה אדומה, אויב די פרה אדומה איז נאר קדוש קדושת דמים, קען מען עס נאך אלץ נישט אויסלייזן, ווייל וויאזוי איז שייך עס אפצושאצן שטייענדיגערהייט? זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, הא מני, ווייסטו וועם די ברייתא די תנא גייט? רבי שמעון היא, ס'איז רבי שמעון, דאמר וואס ער האלט, קדשי מזבח היו בכלל העמדה והערכה, זאכן אויף די מזבח האט מען טאקע געדארפט אפשאצן, evaluate ן שטייענדיגערהייט, but קדשי בדק הבית לא היו בכלל העמדה והערכה, ס'פעלט נישט אויס, דווקא א בהמה וואס איז ראוי צו גיין אויפן מזבח, ס'איז קדוש געווארן בקדושת הגוף, דאס דארף זיין א העמדה והערכה. אבער א בהמה וואס איז הקדש לבדק הבית, מ'האט נאר מקדיש געווען קדושת דמים, האט נישט אויסגעפעלט דער גאנצער געשעפט פון העמדה והערכה. so די ברייתא וואס לערנט אז א פרה אדומה קען מען אויסלייזן איינמאל ס'איז געשטארבן, האלט אזוי ווי ר' שמעון אז קדשי בדק הבית קען מען אויסלייזן אן evaluate ן, פארדעם האט מען עס געקענט אויסלייזן, נישט ווייל לב בית דין מתנה עליה. פרעגט די גמרא אי ר' שמעון אויב די ברייתא גייט אזוי ווי ר' שמעון, אימא סיפא לאמיר check ן וואס שטייט ביי די ענדע פון די ברייתא, שחטה על גבי מערכתא, טאמער האט עס געשחט'ן אויפן ריכטיגע פלאץ אויפן הר הזיתים, אין לה פדיה עולמית קען מען נישט מער נישט אויסלייזן. now is that right לויט ר' שמעון? והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, ר' שמעון אומר, פרה מטמא טומאת אוכלין, א פלייש פון א פרה אדומה, מ'האט עס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, הייסט א אוכל לגבי דיני טומאה. even though ס'דא א כלל לויט ר' שמעון אז אוכל איז נאר א זאך וואס איז מותר צו עסן at least פאר א גוי. ר' שמעון לערנט פון די פסוק, די פסוק זאגט וועגן טומאת אוכלין, מכל האוכל אשר יאכל יטמא, ס'איז משמע דווקא א זאך וואס somebody could eat it. ווער איז דער somebody? at least א גוי זאל עס קענען עסן. אבער א זאך וואס איז אסור בהנאה, טארסט אפילו נישט געבן פאר א גוי, גייט עס נישט ווערן טמא. נאר די פרה אדומה טאר א גוי נישט עסן, ס'איז אסור בהנאה. מיט דעם אלעם הייסט עס אוכל, הואיל והיתה לה שעת הכושר, there was a certain amount of time ווען מ'האט עס געקענט עסן. מ'זעט א similar זאך ביי בשר בחלב, even though מ'טאר נישט עסן בשר בחלב, ס'איז אסור איינמאל ס'האט זיך אויסגעמישט, אבער טאר מען עס נאך אלץ נישט געבן פאר א גוי. מיט דעם אלעם איז עס אויך מטמא טומאת אוכלין לויט ר' שמעון. די reason אויף דעם איז אפילו יעצט איז נישט ראוי צו עסן וואלט עס נישט געדארפט מטמא זיין, הואיל והיתה לה שעת הכושר, די פלייש, די מילך, when they was separated, מ'האט עס נאכנישט אויסגעמישט, איז געווען ראוי לאכילה. אויב אזוי האט חל געווען א שם אוכל אויף דעם, איז עס מטמא טומאת אוכל. די זעלבע זאך מיט די פרה אדומה, ס'איז געווען א צייט וואס איז געווען ראוי לאכילה, ממילא איז עס דא די דיני טומאה. ואמר ריש לקיש, האט ריש לקיש געזאגט, ווען איז געווען די שעת הכושר פאר די פלייש? אומר היה ר' שמעון, פרה נפדית על גבי מערכתה, אפילו נאך די שחיטה, אויב מ'האט עס געשחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, טאמער האסט געטראפן א שענערע בהמה, גייט מען אויסלייזן די ערשטע און מ'גייט טון די עבודה מיט די צווייטע. זעסטו פון דעם אז די בשר פרה קען מען אויסלייזן אפילו נאך די שחיטה. פארוואס? ווייל עס איז געווען א שעת הכושר. אויב אזוי הייסט עס אוכל לגבי טומאה. זע איך אז רבי שמעון האלט ס'דא א מעגליכקייט אויסצולייזן די פרה אדומה אפילו עס איז געשחט'ן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so די ברייתא וואס שטייט אז מ'קען עס אויסלייזן ביז די שחיטה, if it only if it wasn't done right, קען נישט גיין אזוי ווי רבי שמעון, ווייל די ברייתא זאגט אז שחטה על גבי מערכתה, אין לה פדיה עולמית, רבי שמעון האט יעצט געזאגט אז no matter ווי מ'האלט קען מען עס אויסלייזן. אלא זאגט די גמרא נעם עס אריין די ברייתא גייט נישט אזוי ווי ר' שמעון, דאס וואס בית דין קען עס דאס וואס מ'קען אויסלייזן די פרה איז ווייל לב בית דין מתנה על קדושתה, אז אויב וועט מען עס נישט דארפן מען טרעפן א שענערע קען מען עס אויסלייזן. ווייל even though דאס איז א תנאי וואס איז נישט common און בדרך כלל גייט בית דין נישט מאכן קיין certain rules און מאכן תנאים אויף א זאך וואס איז נישט שכיח, שאני פרה, די פרה אדומה was such a rarity, rarity, ס'איז אזא נישט common זאך, הואיל ודמיה יקרין, ס'איז זייער זייער טייער, ממילא האט בית דין וואס זיי קענען טון אפילו, מ'האט געמאכט די תנאים אפילו אויב ס'איז נישט קיין שכיח'דיגע זאך. אזוי ווי מ'ווייסט אז מענטשן נעמען אינשורענס פאר זאכן וואס זענען common צו געשען. שריפה, לאמיר זאגן אין פלארידע ווי ס'דא אסאך floods גייט מען נעמען אינשורענס פאר flooding as well. אבער א מילתא דלא שכיחא גייט מען נישט waste ן קיין געלט אויף, קיינער גייט נישט נעמען פאר אין בארא פארק קיין hurricane אינשורענס, it's not a common thing גייט מען נישט נעמען אויף דעם קיין אינשורענס. but איינער וואס גייט invest ן אין א זייער זייער פיין טייערע פראדוקט אפילו ער גייט עס store ן אין בארא פארק גייט אויך ארויסנעמען no matter אינשורענס whatever אינשורענס איז נאר מעגליך גייט ארויסנעמען. די פרה אדומה איז געווען אזא טייערקייט אזא טייערע זאך מען האט געמאכט יעדע תנאי וואס קען נאר זיין. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז אפאר יאר צוריק איז געווען א פרה אדומה אין ארץ ישראל, איז געקומען א איד פון בארא פארק זאגט ער, איך מיין ווייסט די חסידים זענען אלע אויס די זעלבע, בארא פארק וויליאמסבורג קרית יואל ס'איז איין גרויסע שול, אבער על כל פנים האט ער גע offer ט א מיליאן דאלער פאר די איד אז ער וויל האבן די ownership פון די פרה אדומה אז משיח העט קומען זאל ער האבן די רעכט, ס'א פרה אדומה איז א יקר המציאות ס'איז א טייערע טייערע זאך און ער ענדיגט צו 9 months later איז די קי געשטארבן, אדער יא ניין אבער על כל פנים but ס'איז א טייערע זאך און ממילא האט מען יא געמאכט די תנאי אויף דעם. נאך אביסל וועגן פרה אדומה, אמר מר. אם מתה טאמער עס איז געשטארבן פאר מען האט עס געשחט'ן תפדה קען מען עס אויסלייזן. פרעגט די גמרא וכי פודין את הקדשים להאכילן לכלבים וואס גייסטו טון מיט א געשחט'נע בהמה וואס קענסטו טון דערפון א איד קען עס נישט עסן. ס'איז א בהמה וואס איז קדשים וואס איז געווארן א נבילה טאר מען עס נישט אויסלייזן. אויב אזוי דו גייסט אויסלייזן די פרה great וואס גייסטו טון דערמיט? ס'איז א נבילה פארדעם גייט מען זיין busy דערמיט? אמר רב משרשיא משום עורה די פעל imagine לאמיר טראכטן די פעל פון א פרה אדומה מען קען מאכן א שיינע טלית בייטל דערפון פאר א certain רבי, מען קען מאכן א שיינע פעלץ דערפון, ס'דא זאכן וואס מען קען טון, ס'איז א פרה אדומה קי, אויב אזוי דער'ס א certain value פאר די פעל. פרעגט די גמרא וקיימא בית דין ומתנו אדעתא דעורה, דו גייסט מטריח זיין בית דין זאל זיין busy מאכן תנאים וועגן א פעל, that's not it doesn't make sense. אמר רב כהנא האט רב כהנא געזאגט, ווער מער ווי א גאליציאנער דאס קענען פארשטיין, אמרי אינשי מגמלא עינא, פון א גמל, whatever you can get, take. די אויער אפילו זאלסטו נעמען, since that's all you have, you gonna take it, ממילא די פרה אדומה, די most you can get איז די פעל, כאפ עס מיט ביידע הענט. זיי האבן געלערנט שיטת ר' שמעון, יעדע מוסף און יעדע יום טוב פרטי האט א special תיקון וואס ער גייט fix ן, וואס ער גייט מכפר זיין, און איין יום טוב קען נישט מכפר זיין אויף א צווייטע וואס א צווייטע יום טוב זיין דזשאב איז, יעדע יום טוב האט זיין special כפרה. איתיביה, איך האב דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, אמרו לו לר' שמעון האבן די חכמים געזאגט צו ר' שמעון, מאי שיקרבו וואס וועט זיין מ'זאל מקריב זיין די מוסף פון לאמיר זאגן פון סוכות אויף ראש חודש, אדער פון ראש חודש אויף א צווייטע יום טוב זה וזה, מ'האט עס אפגעשיידט פאר א special יום טוב, for whatever reason האט מען עס נישט גענוצט, קען איך עס נוצן אויף א צווייטע יום טוב אדער נישט? אמר להו האט רבי שמעון געענטפערט, יקרבו, not a problem, מ'קען עס נוצן פאר א צווייטע יום טוב. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי שמעון, הואיל ואין כפרתן שווה, היאך קרבין, היות יעדע יום טוב האט א special כפרה, וויאזוי קענסטו עס change ן? אמר להם האט רבי שמעון געענטפערט, even though יעדע איינער האט א special כפרה, אבער כולן באין לכפר על טומאת מקדש וקדשיו, די umbrella that די common denominator פון אלע צוזאמען, אז אלע זענען מכפר אויף טומאת מקדש וקדשיו, ממילא אפילו עס איז נישט exactly די זעלבע יום טוב קענסטו נאך אלץ ברענגען פאר א צווייטע יום טוב. עד כאן דברי המשנה. now אויב רבה'ס ווערטער זענען ריכטיג, אז לב בית דין מתנה אויף קרבנות ציבור, ואמאי, פארוואס האט רבי שמעון געדארפט געבן דער תירוץ, ווייל אלע האבן די זעלבע זאך אין common טומאת מקדש וקדשיו, עפעס א פארווארפענע תירוץ, א פארקוועטשטע תירוץ. לכאורה האב איך א פשוט'ע תירוץ, קענסט זאגן, לימא זאל ער זאגן, לב בית דין מתנה עליהן אז בית דין מאכט דער תנאי, טאמער מ'גייט עס נישט דארפן פאר דער יום טוב, קענסט עס נוצן פאר עפעס אנדערש, פארוואס דארף ער צוקומען מיט א פארווארפענע תירוץ אז עס האט עפעס אין common? אלא מאי, זעסטו אז די יסוד פון לב בית דין מתנה עליהן איז נישט אנגענומען, מען האלט נישט אזוי ווי רבה. זאגט גמרא רבי שמעון קאמרת, פרעגסט א קשיא פון רבי שמעון? רבי שמעון לית ליה לב בית דין מתנה עליהן, it's a known fact, רבי שמעון האלט נישט די יסוד, רבה האלט יא פון די יסוד. דאמר רב אידי בר אבין אמר רב עמרם אמר רבי יוחנן, תמידין שלא הוצרכו לציבור, ווען ס'דא תמידין וואס מ'האט נישט געדארפט האבן, לדברי רבי שמעון נפדין תמימין, לויט רבי שמעון קען מען עס אויסלייזן, פארוואס? ווייל ער האלט נישט פון די סוד פון לב בית דין מתנה עליהן, אויב אזוי קען מען עס אויסלייזן, דברי חכמים נפדין תמימים קען מען עס יא אויסלייזן גאנצערהייט, לויט ר' שמעון קען מען עס נישט אויסלייזן, ווייל ער האלט נישט פון די יסוד לב בית דין מתנה עליהן, אויב אזוי איז עס קדוש, לויט די חכמים קען מען עס יא אויסלייזן, זעסטו בפירוש ר' שמעון דינגט זיך מיט די פסק פון די חכמים לגבי תמידים וואס זענען איבערגעבליבן, רבה וואס האלט לב בית דין מתנה גייט נישט לויט ר' שמעון סגייט נאר לויט די חכמים, פרעג נישט קיין קשיא פון ר' שמעון, רבה און ר' שמעון האלטן אזוי ווי צוויי אנדערע תנאים, ר' שמעון און די חכמים דינגען זיך, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.